Yoraix examen. Yoraix teme ya xchiknaj, teme ay mi ba'al a te sch'uunel ko'tantike. Te jun maestro siempre ya ya'be jun prueba o jun examen te alumno yu'une. Te Jesús ya ya'beix examen te jnopojeletik yu'une, te discípuloetik yu'une. San Mateo 14:22. Te Jesús ora la stikon ochel ta barco te jnopojeletike. Yu'un ya xnailij bael ta jech ja'. Stukel jil yu'un la stikon bael te tsobol ants winiketike, xchi te sk'op Dios ta San Mateo 14:22. Te Jesús sna'ojix stukel te bin ya xk'ot ta pasele. Te bin k'ot ta pasel ta atojole, te melel k'ax k'ux la awa'iye, ma me xakuy te ma sna'oj stukel te Dios te jich ya xk'ot ta pasele, sna'ojix stukel te tiene que jich ya xk'ot ta pasel. Ja' la xchapan para que kawich' a te examen, ya xchiknaj teme ya xk'ax awu'un te examene o te ma'uke, ya xmojat ta yan grado. Para que xmojat ta segundo, ayat ta primero, xmojat ta segundo, tiene que ya kawich' tebuk examen. Jich ay te jkuxlejaltik ta stojol te Kajwaltike, hermanos y amigos. La yalbe te jnopojeletike: Banikix, nailanik bael, xan baanik ta mar. Jo'on ya kil xan te mach'atik bayelike, xchi te Kajwaltik, San Mateo 14:22. Ta versículo 23: K'alal laj stikon bel a te ants winiketike, te Jesús mo bael ta wits ta sk'oponel Dios ta stukel. K'alal ijk'ub k'inal te ay stukel a te Kajwaltike. Ja' yu'un, hermanos y amigos, hay veces ya sk'an te jtukeltik nix ya jk'opon te Kajwaltik a. Te prueba te jo'otik ya xtal ta jtojoltike, ma me por equipo ka xtal. Jujutul me ya xk'ax ku'untik te prueba te ya ya'botik te Kajwaltike. Ta banti ana, hermanos, te ach'uunej Kajwaltike, ay awa'iy, hermanos. Ta banti ana te ja'at ach'uunej Kajwaltike, ya me sk'an ay jun espacio, ay jun tut cuarto, ay banti ka k'opon Dios te ja'ate, banti ka kejan aba. Te j-abuelito te wayix sbak'etal te bajtix sok Kajwaltik, la spas jun tut na. La ya'be slaminaul te nae, la ya'be smajkil, ay spuertail. Ay jun silla tey a. Ay jun mesa. Ay stut spak'ul te mesae. Y te kajal a te sk'op Diose, te jun Bibliae. Ja' te sillae ma yu'unuk ja' ya xjujkaj tey a te j-abuelitoe, te jmamuche ma xjujkaj tey a. Mayuk bin ora jujkaj tey a te silla banti yak'oj ta banti jun cuarto ta jun na. X-och bal tey a te ya skejan sba, ya sk'opon Dios. Tey a te la sk'oponbon te Kajwaltike. Ja' yu'un li' ayoni. Te Jesús la yak' jnoptik te pursa ya sk'an te a veces ya jk'ej jbajtik lok'el ta stojol te mach'a tsobolike, ya xbootik ta banti namal, ta banti jtukeltik o ta banti jnatik, ya jmaktik te puertae, mayuk mach'a yilotik. Te ya jk'opontik a te Kajwaltike, porque ya me xtal te prueba ta jtojoltike. Te ayuk bit'il ya xkujch ku'untik te pruebaetike. Versículo 24. Te jnopojeletike, pero ayix ta yolil mar a te barcoe. Yak yich'bel majel ta tulan stselajan mar. Como walak' ya xtenot ta ik' te barcoe. Te jnopojeletik ay ta yojlil mar ta banti barco, pero te barcoe yak ta yuk'ilanel, jelta ya xmulix koel. Yakik ta aw te jnopojeletike, ya xlajotik. Y ma ba li' ay te maestroe, jil te Jesuse, ilawil jtukeltik ya xlajotik. Yakik ta lucha yu'un te xbeenik xane, pero ma spas como te ik'e ma ba ta favor ay, sino que ta contra ay te ik'e. Como walak' ya xtenot ta ik' te barcoe. Pero te Pedroe sok te yantik xane, te Pedroe mero tsak chay winik, te spapae, te smamuche. Y te Pedroe sna'oj euk te bin ut'il ay te barcoe, yilojik te bit'il ya stijik te barcoe, mayunuk jajch'eluk to. Ay experiencia yu'unik. Sna'ojik ta lek te bin ut'il ya yich' pasel te k'alal yora ay ik' ta banti ja', ta banti muk'ul ja', ta banti muk'ul mar. Pero hermanos y amigos, ay me kalbeyex. Ja' ini ma balel li' te experienciae. Aunque bayel xja'bil ach'uunej Kajwaltik, aunque bayel acargo, pero me tal prueba ta atojol, te ma chapalate ma xba ju'uk awu'un. Ayix ta yolil mar te barco. Yak yich'bel majel ta tulan, ay awa'iy ta yich'bel golpe tulan majel te barcoe. Stselajan te mar, te olas yu'un te muk'ul mar. Bayel te ik'e, walak' ta a'beyel yu'un te ik'e. Pero te Kajwaltik, hermanos y amigos, yu'un ba ma sna' kawal, yu'un ba ma yak yilbel kana' te jnopojeletik te ay swokolike, yu'un ba ma ta ilel kana', yak ta ilel, sna'oj te Kajwaltik te ay te ik'e, y repente ay awa'iy. Ja'nix la sjach ik' te Kajwaltike, ja' me examen te jich k'ot ta stojol te jnopojeletike. Como jich me ya xk'ot ta jtojoltik a tiempo ini. Ta te verso 26 ya yal te a. Ta 25. Cheb oxeb xanix ora ma sakub k'inal a. Bajt Jesús ta banti ayik. Ay yali te sk'op Dios, español, mas a la cuarta vigilia. Como te judíoetike, ya sp'isik te ajk'abale ta skuenta vigilias. Te 6 de la tarde a 9 de la noche ja' primera vigilia. Te 9 a 12 ja' segunda vigilia. 12 a 3 de la mañana, tercera vigilia. La cuarta vigilia, 3 a las 6 de la mañana. Ma ba ora tal te Kajwaltike, ja' to tal ta cuarta vigilia. Cheb oxeb xanix ora ma sakub k'inal a. Bajt Jesús ta banti ayik, tal te Jesús ta banti ayike. Bi yu'un te ma ora tal te Jesuse, bi yu'un te ma la skoltayik ta orae, porque ayik ta jun prueba. K'alal lubenikix te jnopojeletike, la yilikix te mayuk bin xju' yu'unike. Nopol spasikix rendir, nopol ya yalikix teyukix abi, xchiik ya'iyel, nopol ya yalik. Tal te Kajwaltike, ma ba ta primera vigilia, ma ba ta segunda vigilia, ma ba ta tercera vigilia, ja' ta cuarta vigilia. Pero te Kajwaltike, tal te Kajwaltike ta stiempoil, ta yorail, k'alal ma ba ya xju'ix, k'alal mayuk bi ayix, mayuk bi ya jmaliytikix, ja' ya xtalix te Kajwaltike. La cuarta vigilia. Pero te Kajwaltike, kana banti tal te Kajwaltike. Yak ta bejel tal te Kajwaltike ta banti baba ja'. Vino caminando sobre el mar. Hermanos y amigos, siempre ya jmaliytik te mach'a skoltayotik. Ya jmaliytik te kamigotike, ya jmaliytik te kermanotike, ya jmaliytik te mach'a ay sk'uxul yo'tan, ya jmaliytik te jtak'intike, pero ya kawil te mayuk mach'a ya skoltayotik, pero te Kajwaltike ya me xtal stukel y ma jna'tik banti ya xtal. Ma jna'tik bin ut'il ya xtal te Kajwaltike. Ma jna'tik bin ora ya xtal, ma jna'tik bin ut'il ya xtal, pero ya jna'tik te seguro ya xtal te Kajwaltike, hasta skoltayotik ta jwokoltik te Kajwaltike. Ya xtal stukel te Kajwaltike. K'alal ilot yu'un te jnopojeletike te yak ta beel ta baba ja', tojik xiwel yu'un. Jich la yalik: Yeson ba, xchiik. Jajchik ta aw yu'un xiwel te jnopojeletike. Ja' ini ja' jun fantasma. Ta tseltal Bachajón yeson ba, xchi abi te fantasma. Ch'ulelal. Te Kajwaltike ya xbeen tey a te problema te k'ax tulan kawa'iye, mayuk yilel la yil stukel te Kajwaltike. Te problema te mero ka mel awo'tan yu'une stukel te Kajwaltike, mayuk bi yilel la yil stukel, como te Kajwaltike ay yu'el te Kajwaltike, hermanos y amigos. Te ja', te sbul te ja'e, te xbalajan ya xtal te sbul te ja'e, te olas yu'une, te ik'e, ni siquiera ja' xkomot yu'un te Kajwaltike ta beel ta baba ja' stukel. Ja' yak' ta ilel te autoridad yu'un, te yu'el, te ay yip te Kajwaltike, por más muk' te problema ku'untike, ja' xan más muk' te Diose. Teme k'ax chamel, ay chamel kawa'iy te mero mayuk spoxil te xchi te doctore, ma xamel awo'tan, te Kajwaltike ay spoxil yu'un stukel. Ochik ta xiwel te jnopojeletike, bin a me ine. Es que hermanos, jch'uunejtik Kajwaltik, pero ta yorail ya xchebaj ko'tantik, hermanos y amigos. Ay veces ja' smuk'ulinej awo'tan te awermanoe, ja' smuk'ulinej awo'tan te jalwanejetike, k'alal ay achamel ma xtal yilatik y ya xchebaj awo'tan yu'un. Ilawil, ma ta yilon te pastore, ma ta yilon te ancianoe, ma ta yilon te predicador, teyukix a. Es que te awak'oj asit a ta banti ayike, pero ma xana' ban ya xtal te jkoltaywanej ku'untike. K'alal tuton to a, la stsakon chamel, la stsakon te sarampión. Mero tulan la ya'bon te sarampione, ma xyal te mach'a yilone, tulan ay te hermano Samuelitoe, tuton to a, 6 años wan ka'bilal o 7 wan. Tulan awich'oj, ma spas te ya xwe'one, como nojel ta sbolil te jnuk'e, ma spas te ya xwe'one. Ay tal jun hermana, way sbak'etal, te hermana Vázquez. Te hermanae, yich'oj talel te ja'mal te spasoj, spayoj te ja'male. La sjojk'obon: Samuelito, xi, bin a hermana, la kut. Ya bal axi' te ya xlajate, la yuton. Ma'uk, la kut, ma'uk hermana. Uch'a ipox ini, la jchajpanbat la apox. Ta ok'el te jmamae. Uch'a ipox ini, ya me xlekubat yu'un sk'an Kajwaltik, xchi te hermana. La kuch' te poxe, mayuk bi ay, ma ba ch'auk, ja' nax sikil ja' la ka'iy la kuch'. Tey lekubonix a. Como te Kajwaltike chajp a te bin ya x-a'tej, hermanos y amigos. Chajp a te bin ut'il ya x-a'tej te Kajwaltike, ma teyuk ya xtal a te ban yakat smaliyele. Ma teyuk ya xtal a te bendición yu'un Kajwaltik te ban yakat smaliyele, ya xtal ta banti ma ba yakat smaliyel. Hay veces ay xk'ot ta pasel te mach'a ya skoltayate, ma ja'uk te mach'a sch'uunej Kajwaltike. Hay veces yakubel winik te ya skoltayate. Hay veces ja' te mach'a ma sch'uunej Kajwaltike, ja' ya skoltayat. Pero ma ba stukel, sino que ja' Dios tikunbil ta yu'un, ya xtal te Kajwaltike, ya xtal ta baba ja', pero la xi'ik te jnopojeletike, como ma ba sna'ojik te jich ya xtale. Ya ma skuyik ya xtal ta barco, ta yan lancha ya xtal o ta yan barco ya xtal, pero ma la snopik ni la sna'ik te ya xtal ta baba ja'e. Pero te Dios, te Jesús k'opoj ta stojolik. San Mateo 14:27, pero ora k'oponotik yu'un te Jesús, ora k'oponotik, como yak ta ilel te yak ta xiwele, ja' yu'un te Jesuse ora k'opoj. Muk'ubenuk me k'inal xawa'iyik, primera palabra la yal te Kajwaltike, muk'ubenuk me k'inal xawa'iyik. Tened ánimo. Hermanos, amigos, te ayex ta jun prueba, k'alal ay ta chamel, ay wokol, ay ma yuts'inbat awo'tan. Ja' meloj awo'tan. Te bin primero ya xpejk'aje ja' te ánimo ku'untike, ya xpejk'aj te ko'tantike. Mayuk sbujts' k'inal ya ka'iytik, aunque ch'uunetik Kajwaltik, pero mayuk sbujts' k'inal, hasta ma jk'antik ya xwe'otik, hasta ma jk'antik ya xbootik ta templo, mayuk sbujts' k'inal. Ja'ix sbiil abi casi estado de depresión sbiil ta español, ja' abi te hasta ay mach'a te ma x-atin. Te ayuk a ma x-atin, no. Xbajt ta banti swayib, ya x-ok'. Ya xbajt ta banti sna, ya x-ok'. Ya xbajt ta beel ta scarro o ta banti sk'al, ya x-ok' te ya. K'alal stukel ya x-ok', como stukel ya ya'iy sba, entonces pejk'ajem yo'tan, aunque ay fe yu'un, ay fe yu'un sch'uunel Dios, pero te estado de ánimo pek'el stukel, mayuk sbujts' k'inal ya ya'iy. Pero k'alal ya xtal te Kajwaltike la yal primero, la yal: Muk'ubenuk me k'inal xawa'iyik, tened ánimo. Tengan ánimo, hermanos, muk'ubenuk k'inal xawa'iyik, porque te problemae, ja' me tut te problemae, ja' xan me más muk' stukel te Diose. Tengan ánimo, porque Dios sí es poderoso. El problema es pasajero, nada es para siempre, mis hermanos. Ma xamel awo'tan yu'un tanto te k'ope, te problemae, te Diose ja' xan más muk' te Diose, ja' smuk'ulin awo'tan, ayuk smul k'inal xawa'iy, we'an, atinan, jajchan, beenan, ma x-ok'atix, ya no llores. Seca tus lágrimas. Sigue adelante. Dios está contigo y te dice: "Ten ánimo, ten ánimo, tengan ánimo". Muk'ubenuk me k'inal xawa'iyik. Y te segunda palabra la yal: Jo'on me. Ja' te jo'on me, ja' te xchie, ja' abi te yo soy. Ja' te yo soy, ja' te xchie, te jo'on me te xchie. Ja' mero sbiil stukel te Kajwaltike. K'alal te Moisés la slok'es bael, bajt ta k'op sok te faraone, te Moisés. La yalbe te Diose: Dios Kajwal, k'alal ya sjojk'obon te faraón, mach'a la stikonon tal teme xchie, bin ya kalbe, mach'a sbiil ya kalbe. La yal te Kajwaltike: Yo soy. Jo'on me, jich xawalbe, te jo'on te sbiile ja' la stikonon talel, xawut me. Yo soy. Ja' sbiil te Kajwaltike, y jich yal te Kajwaltike: Jo'on me, yo soy, tened ánimo, yo soy. Te yo soy la vida. Yo soy la resurrección y la vida. Yo soy la luz del mundo. Yo soy el pan de vida. Yo soy el buen pastor. Yo soy la puerta. Yo soy el alfa y el omega, el principio y el fin, mayuk slajibal. Jo'on, xchi te Kajwaltike, ja' abi te jo'on, jo'on Dios de dioses, Señor de señores, Rey de reyes, mayuk yan mach'a más toyol, ja' toyol stukel te Jesús, yo soy. Tojol kamel awo'tan yu'un si te Diose, te yo soy, ja' stsakoj jba ta kuxlejale. Ma me xiwex. Tercera frase, ma xiwat. Ma xiwatix. Tengan ánimo, yo soy, no tengan miedo. Oxeb frase la yal te Kajwaltike. Primero la yal: Ayuk me smuk'ul k'inal xawa'iyik. Muk'ubenuk me k'inal xawa'iyik. Segunda frase, jo'on me, yo soy. Tercera frase, yoxebal, ma me xiwex. Ma xiwotikix, hermanos y amigos. Aunque ya xbulan te mare, aunque bayel te ik'e, aunque ya smulotikix ya'iyel te problemae, ma ba ya xiwotik porque ja' la yik'otik te Kajwaltike, ban k'a bookotik, ma xch'ayotik. Como chijotik yu'un te Kajwaltike, teme ch'ayotike seguro ya sleotik te jkanan chij te ja' te Cristo Jesús. Ma me xaxi' te prueba, hermanos y amigos. K'axuk me awu'un te pruebae. Te jnopojeletike la yilbeyik yu'el te Kajwaltik ta banti yora prueba. Jich la sta smuk'ul yo'tanik y k'axik ta segundo nivel. Ora sí la yilikix, la sna'beyikix sba te Kajwaltike. Ay awa'iy ta banti verso 32. K'alal ochik bael ta barco, xch'abluj bael te ik'e. K'alal moj ta barco te Kajwaltike, ch'ab te ik'e, como ja'nix yak'oj permiso a te Kajwaltike. Ch'ab bael te ik'e. Ay slamalil k'inal, siket bael k'inal. Ja' yu'un te mach'atik ayik ta barco tal xch'uuntayik, jich la yalik: Melenix a te ja'at snich'anat Dios, xchiik ta stojol. Moik ta segundo nivel. K'alal la yilbeyik yu'el te Kajwaltike la yalik: A, melenix a, melenix a te ja'at snich'anat Dios, xchiik, la skejan sbaik ta stojol. Ja' Dios te Jesús. Ja' snich'an Dios. Ja' ya spas mandar, ja' ay ta sk'ab spisil bin ya xk'ot ta pasel. Ma me xiwat, ayuk me smuk'ul awo'tan, te Kajwaltike sjokinejotik spisil ora. Ma xiwat. Ma x-ok'atix. Kusaix te ya'lel asite. Cha'jajchan yan vuelta. Cha'beenan porque ja' sjokinejat te Kajwaltike. Yan to vuelta.